Mona lrumakay modradrekay kay cucuran taya. La kora lueaeape ki kine. Taikalran tura mung kora kakuakudane kora taulisisian nian. La kora tangilimataneta ko pasualalay. La makaelae la ko tamatikaikian ta kora kakuakudane kay ki ngoradreadrekay. La kay kamani kay ki lueaeape tay kora lika apasalaladane kora kakuakudane si. Aravang kora lokanekane ko age, ya kay kora lika kakuakudane ko apasalaladane. La kay kaman kay 文化詞彙單元 ya, la ililukakulemian si, la ithingaleta kay ki ngoradreadrekay, watu mane kora lu putaleke lu pakanekay ki ailidingan kora sausausake. Kay sakacekele salikane kora kaya, wini ruthamukane atalingkian si putaleke kora sasekubane sapakane kuini ki ailidingan. Kuini maurang ka userepia, la patupalasi kay kora tainulian. Kikay amani kora lueaeape kora sausausakene kora bongka. Lakay itu ko dalinganay si, la pucakenakenanay. Polingalingaw nay nomian. Ko nomika tatakatakataka mapolingalingalingaw ang. Kay sakacekele pakay kora lika kiasasenane kora kinacucungulan. Salikan ko aga kiwine, la pasuana pubeleng kora lika sasekuban si alakane kuini. Si kuini sarakay anu sekubu ya, ya kay kora tapilian. Kikay lu piapia tu pane ku akanan. Ala kikay la kay abai, kay la butulu, la tai, na la kora, kay la tumana la, tara puacakena man. Ala kay orasi na la, kay tu puacakenakena kay orasi. Kay ka apakapakanana ki ya beleng taya kuini. Kasana kay orasi kay tu pakapana. Kora la akanan ku malimeme, sana ka malimeme tara puacakena man. Ki kuini aman kay ki ngoradrekay kona duadumakay taudraudrang kora sasekusekubane kora sausausake.